بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد. Chers frères et chères sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال صلى الله عليه وسلم، le prophète Muhammad صلى الله عليه وسلم, dan enn hadith ki trouv dan Sahih al-Bukhari, dan sa hadith la, li dir nou bann ki ena iman, نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. Li dir nou, ena de faver ki nou, insan, ki boukou parmi nou, nou fer lapert konsernan sa. De faver. Vedir se de gran faver imans ki li Allah, li finn akord nou insan, alatet de bann insan, bann ki ena iman, ki mo pa arive konn so valer. Pa arive, pa arive. E se de faver ki zot ena pli valer ki sa faver mo galoup deryer sa la. Sa de faver la ki mansione dan sa hadith la, zot ena boukou, boukou pli valer ki sa kas mo galoup deryer sa la. Se ki sa de faver la sa? Premie, Rasoul صلى الله عليه وسلم li dir, الصحة, lasante. Deziem, والفراغ, e letan lib. Letan lib. Avan nou rant dan lasante, e ofet se sa nou size, nou donn kelke minit lor sa pwin, lor sa deziem ki apel letan lib la. Ser frer e ser an islam, Rabbul Alamin, li'nn donn nou 24 er tan. Ki de swa enn misie ou enn madam, enn ki ena iman oubien enn ki pena iman, nou tou, nou tou insan, nou'nn gagn 24 er tan. Kantite letan ladan, mo trouve mo lib. Lib. Me eski sa letan lib la, mo finn depans li dan lobeisans Allah? Si enn parmi nou dir li pena letan lib, manti. Fos. Exsepte nou tou ki la, ser frer e ser an islam, nou ena letan lib. Me selman mo'nn trouv li inportan pou mo touy letan, ki mo profit de sa letan la. Pran li zis zour Jouma, so lezour e so lanwit, ena 24 er tan. Kantite letan lib mo'nn gagne ladan? Eski mo'nn trouv li inportan pou lir inpe, fer inpe lektir Koran anplis? Eski mo'nn trouv li inportan pou fer inpe dua? Eski mo'nn trouv li inportan pou fer enn tipe takbir, enn tipe tasbih, anplis, zis sa zour Jouma la, la, ki'nn pase la, la? Eski mo'nn gagn letan fer sa bann aksion la? Pourtan mo ti lib. Si mo fer sa aksion la, si mo ti profit de sa bann letan lib ki li, Allah inn donn mwa la, kisannla ki gagnan? Exsepte momem. Nou'nn pran zis Jouma la ki'nn fek traverse. Si nou pran so zedi, so merkredi, tou bann zour ki'nn vini la, parey sa. Exsepte nou pa arive konn so valer, seki apel letan lib. Mintnan, frer e ser an Islam, nou kontign rant dan nou size, se kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki trouv dan Ibn Majah, se enn hadith ki otantik. Ladan li dir, "من أصبح منكم معافى في جسده." Li dir nou, selwi ki parmi zot finn zwenn lematin e so lekor an bonn sante. Vedir kan lapersonn li finn al dormi leswar, li pa'nn gagn viza pou axirat, li pa'nn dormi enn sel dormi, non. Li'nn leve lematin, e deziem, so lekor an bonn sante. Kan li finn leve lematin, pena lafiev dan so lekor, pena okenn douler, pena okenn koupir, ni blesir, ni kasir, nanye, nanye. Ni moustik inn pik li, ni pinez, nanye. Li'nn leve, alhamdulillah, so lekor an bonn sante. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "آمنا في سربه", e sa personn la, so nafs anpe. Kan mo finn leve lematin, mo trouve mo lekor an bon eta. Deziem, mo nafs anpe. Ki apel mo nafs anpe? Seki ofet mo enn personn, mo ena trankilite leker. Kantite dimoun azordi pe bizin bwar konprime pou stres, pou depresion. Kifer? Parski, kouma nou dir, so chain inn anleve. Li pena trankilite leker. Pena, pena. Isi fer nou kone so nafs anpe, seki ofet kan mo'nn leve lematin, pena warant inn sorti lor mo non, sipa ena gard lor mo lapis. Nou trouve pena okenn dimoun pe rod mwa pou desann mwa akoz sipa mo'nn kokin entel, mo'nn kas lakaz kikenn. Non, mo nafs anpe. Mo pa dwa personn. Alhamdulillah, mo pe amenn enn bon lavi, mo pa'nn kokin personn, mo pa'nn kontray personn, mo pa'nn aport personn ditou avek mo lalang e mo lame, mo'nn leve lematin. Trwaziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "وعنده قوت يومه", e pou sa zour la, sa personn la ena nouritir dan so lamezon. Ena so breakfast, ena so dezene, ena so dine, ena so trwa ler manze. Pa'nn presize sipa bann manze ki ser, bann manze ki ris, non. Enn fwa ena manze dan so lamezon, trwa kalite. Enn, selwi ki finn reveye lematin, so lekor an bon eta. Deziem, so nafs anpe, ena trankilite leker. Trwaziem, lapersonn ena nouritir se li pou sa zour la. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li dir, "فكأنما حيزت له الدنيا." Sa personn la, koumsi sa dounia la okonple finn et rasanble pou li. La ilaha illallah. Vedir li dan lebo dra. Ser frer, ser an Islam, ena defwa, mo kapav ti pe donn lame a enn frer touletan, li pli long ki mwa, mwa mo 1 met sipa 70, li, li 1 met 75, touletan kan mo ti pe donn li lame, "Assalamu alaykoum. Ki manier, Chacha, ou bien?" "Ki dir mo frer, tou korek?" "Wi, alhamdulillah." Nou lev latet, mo lev latet, mo get li. Kifer? Parski li pli long ki mwa. Me selman, nou trouve dan bann zour avenir, sa mem frer, sa mem personn, kan mo fer li salam, mo donn li lame mintnan, mo bizin get anba. Ki'nn arive? Sa personn la, li ena diabet, li'nn bizin anpit so de lipie. Subhanallah. Nou poz enn kestion. Sa personn ki touletan mo ti pe lev latet, mo get li, mo donn li lame, li ti pli long ki mwa. Answit, nou trouve li'nn perdi so de lipie, parski li ena diabet, li'nn bizin koup so de lipie. Eski li ti kontan vinn koumsa? Li ti kontan? Eski nou panse li'nn fer dwa avek Allah pou ki Allah fer li vinn koumsa? Zame. Me eski li'nn vini, wi ou non? Li'nn vini. Li'nn vini. Alor, zis mo dir, mo pa oule vinn koumsa mwa. Eski li sifi? Parol la bon ou pa bon? Parol la bon. E samem parol bizin ena lor nou lalang. Me zis dir li, eski li'nn et realize? Non. Sa nou size la. Azordi, enn personn, li kapav vinn al dispanser pay oubien al lopital, li'nn teste so diabet, bon, alhamdulillah, li'nn fer ECG so leker, bon, alhamdulillah, li'nn teste so kolesterol, li'nn teste so tansion, tou bon, alhamdulillah. Me selman, eski dan bann zour avenir, sa pou res bon? Inshallah, li res bon. Me eski mo ena garanti ki sa pou kontign res intak? Parski sa bann personn ki pe soufer de sa maladi ki apel diabet la, sa bann personn ki pe soufer de sa malad ki apel tansion, kolesterol, malad leker, ti ena enn lepok dan zot lavi, zot pa ti ena li sa. Zot ti an bonn sante, zot ti pe viv dan sa dounia la. Zot ti pe zwir zot lavi. Isi, kan nou pe dir zwir lavi, pa vedir kan tann le non zwir, vedir dan haram la, non. Vedir li ti pe zwir so lavi, li ti enn personn ere, li pe manze, li pe bwar, li pe dormi, li pe kondir, li pe tou. Me finalman, enn ba avan, li ti pe manz so briani, so bouz-bouze, so tou, alhamdulillah. Me finalman, enn bann malad inn tous li, ki ofet aster, li pa kapav mem manz sa briani la. Lasiet la pase, li zis pran parfin la, li pa kapav konsom li. De lot kote, nou kapav trouv enn frer, enn personn, alhamdulillah, Allah inn fer faver lor li, inn donn li boukou rises dan dounia. Li finn mont enn gran lakaz, de letaz, trwa letaz, li ena lintansion met enn katriem letaz tou la pou so bann ti zanfan servi. Vedir pou so bann zanfan, li'nn fini fer li. Li ankor pe fer mintnan pou so bann ti zanfan. Nou trouve dan so lakaz, alhamdulillah, kan get so baraz mem avek bann pier taye, li ena so bann parke lamine, dan so lamezon, li'nn met enn bann kalite tib ki kouma enn mous pase, tou alime. Nou trouve ena so bann bol, so bann bartann, tou bann AMC kot li, e dan so lakour, dan so garaz, ena so Pajero, so BM, ena enn vann. Nou trouve gramatin, ena so skouter, tou al aste dipin. Sa lakaz ki li finn depans enn fortinn pou li, li'nn ranze la, e kontrakter ankor pe travay kot li, nou trouve sa mem personn dan sa lakaz la, li finn admet. Dan so prop lakaz, li finn admet. Subhanallah. Ki'nn arive, nou trouve li'nn gagn atak, oubien li'nn paralize dan so prop lakaz, li'nn kouloute lor lili. Pe bizin fer li manze kouma ti baba. Pe bizin sanz so kous. Li pe bizin met kous sa personn la toulezour, pe sanz kous lor li. Sa nou pe amenn sa kom enn refleksion la. E ki Allah donn sa bann frer e ser la zot lasante. Zis pou nou reflesi, nou pe amenn sa. Eski nou panse sa personn la, kan li finn ranz so lamezon avek tou sa konfor la, kouma nou dir bien, Lislam pa anpes nou pou viv dan lekonfor, hein? Lislam inn anpes nou pou fer gaspiyaz. Sa ki inn anpes nou. Eski nou panse sa dimoun la, li'nn deza fer dwa avek Allah pou li vinn koumsa? Eski li ti kontan vinn koumsa? Li ti kontan vinn koumsa? Zame li ti kontan vinn koumsa. Ti ena enn moman, kouma nou dir, li ti pe zwir so lavi. Li ti enn personn, li ti pe viv dan sa dounia la. Li ti pe manze, bwar, li ti pe sote, li ti pe galoupe, li ti pe zwe, li ti pe naze, li ti pe lot. Alhamdulillah. Me selman, get ki'nn pran plas lor sa personn la, ser frer, ser. Eski nou trouv nou an sekirite kont seki nou pe tande la? Nou'nn dir, personn pa oule vinn koumsa. Mwa, nou tou ki la, nou pa oule vinn koumsa. Nou pa le nou madam, nou zanfan, nou lafami vinn koumsa. Me selman zis dir sa parol la, eski li sifi? Hein? Sa lakestion. Sa nou pa ankor rant dan lesize la, hein? Nou ankor lor lintrodiksion la. Lintrodiksion. De lot kote, nou kapav trouv enn frer, fer koumadir mo pe manze, alhamdulillah, lakaz inn fer enn bon vinday pwason kot mwa, enn bon briani laperl, sipa lot, pandan ki mo pe manze, enn pikan nek pik dan mo lagorz. Pike, mo trangle. Ena galoupe vini, tchou, tchou, tap ledo la, tape, tape. Bwar delo tou, lizie inn koumans larme. Moud inn gate, bizin kit manze, nek so zaswar tou inn kite, pa'nn kapav kontigne, parski sa trangle, sa personn la inn trangle. Me selman, apre enn 30 minit, 1 er-tan, 2 er-tan, ale tole dime, li pou remanze, inshallah. Li pou remanze, bwar li, par lapermision Allah. Inn ariv li enn etap parey. Pran li mintnan. Sa personn ki finn gagn kanser lagorz. Enn pikan pik dan nou lagorz koumsa. Get nou halat la, hein. Kan te debat, nou pa pe debat. Li sorti, bwar inpe delo, korek li. Sa personn ki'nn gagn kanser lagorz, li pe bizin al fer sa simioterapi la. Li pe bizin fer simioterapi e dan bann zour avenir, li pe kit dounia la. So seve koumans grene lor so latet, so likou koumans vinn nwar, li koumans vinn meg, so bann ledan koumans kase dan so labous. Enn ti soufrans sa. Enn ti soufrans sa. Ankor enn fwa, nou amenn sa kestion la pou reflesi. Eski sa personn la ti oule vinn koumsa, li? Eski li ti oule vinn koumsa? Zame li ti oule vinn koumsa. Li'nn vini, li pa'nn vini selman, li'nn vini. Alor, ser frer e ser an Islam, fer koumadir nou pe marse, enn pikan nek pik dan nou lipie, oubien enn koulou pik dan mo lipie. Pli tigit brile ek delwil, ek lames delwil, pli boukou tetanos, to ena tetanos tou lopital la. Oubien enn boutey nek inn ouver lipie enn dimoun parmi nou. Ki kalite soufer sa dimoun la pa soufer? Enn ti koupe koumsa, hein? Aster sa dimoun ki pena de lipie la, ki kalite soufrans sa, bann frer e ser? Mintnan, apre nou lintrodiksion, seki vinn avek nou, se kouma Lislam finn ansegn nou bann mizilman pou nou prezerv sa enn de bann pli gran faver ki Allah inn fer lor mwa la, inn donn mwa la, se lasante. Kouma, kouma? Ki kapav fer sa? Wi, ki kapav fer. Non, eski dan din ena bann aksion ki finn ansegn mwa kouma bizin res an bonn sante, Allah protez mwa kont sa? Wi, ena. To bien tande la. Ena sa, to sir? Wi. Ena, ser frer, ser, si mo oule vinn enn personn ki zwir enn bonn sante lor later Allah, si mo oule mo madam, mo zanfan, mo lafami vinn bann personn ki pe zwir enn bonn sante lor later Allah, ki mo bizin fer? Mo bizin retourn ver din Allah. Mo bizin retourn ver bann lansegnman fondamantal di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn ansegn nou so ummat bann ki ena iman, pou ki nou prezerv nou lasante par lapermision Allah. Premie fason ki avek nou, kouma enn mizilman li fer pou ki li zwir enn bonn sante, se remersie Allah pou lasante ki li pe fer nou zwir. Alhamdulillah, Allah ankor pe gard nou an bonn sante, premie kiksoz ki nou bizin fer, frer e ser an Islam, nou remersie Allah boukou, remersie li, et rekonesan anver Allah pou lasante ki li pe fer nou zwir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith ki otantik, ki trouv dan At-Tirmidhi, li dir, "فإذا استيقظ", lorske enn personn li leve, vedir li inn al dormi, li finn reveye, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "فليقل", ki lapersonn li dir, "الحمد لله الذي عافاني في جسدي." Tou eloz pou Allah, selwi ki finn gard mo lekor an bonn sante. Deziem, "ورد علي روحي", e li finn retourn mwa mo rouh, vedir Allah pa'nn anlev mwa dan somey. Trwaziem, "وأذن لي بذكري", e Allah li finn permet mwa pou pans li. La ilaha illallah. Se enn dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn mwa, enn selwi ki ena iman, kan mo reveye, mo lir, mo fer sa demann la avek Allah. Parski sa dua la, se enn remersiman ki mo pe fer avek Allah pou sa bonn sante ki li pe fer mwa zwir la. Kantite parmi nou konn sa dua la? Kantite parmi nou inn deza tann sa dua la, zis tann sa dua la? Me pourtan nou dormi toulezour. Lerla dan kelke minit, inshallah, nou pou al dormi la. Apre, inshallah, nou pou leve. Kan mo kone ladernie fwa mo'nn lir sa dua la pou mo remersie Allah? Eski se enn dua, enn paragraf sa? Eski enn paz sa? Eski dua la, enn liv 10, 15 paz sa? Non. Kelke mo, kelke mo. Eski mo konn li selman? Mo ti ena boukou letan lib dan mo lavi pou aprann sa dua la. Eski mo'nn aprann li? Trouve kouma sa letan lib la mo'nn touy sa? Si dan sa bann letan lib la, mo tir letan ladan, mo aprann konsernan bann dua ki pou profit mwa, eski mo perdan? Sa se enn dua ki pou profit mwa. Eski nou konn li, eski nou konn li, bann frer? Sa se enn fason ki enn mizilman li kontign prezerv so lasante par lapermision Allah. Se remersie Allah pou lasante ki li pe zwir. Deziem, se remersie Allah, swiv sa bien, ena diferans ladan. Remersie Allah kan nou trouv enn personn ki pena enn bonn sante, kan nou trouv enn personn ki pe et eprouve par bann maladi, li pa an bonn sante, remersie Allah dan sa moman la. Ekout sa hadith la tre bien. Swiv sa hadith la, esey tann hadith avek nou leker, kouma nou dir. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "من رأى مبتلى", selwi ki trouv enn personn ki pe et eprouve par kit maler, vedir kan nou trouv enn personn inn touse par tel maladi, li dir nou, فقال, ki nou dir, "الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا." La ilaha illallah. Nou redir dua la, "الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا." Ki so definision, ki so tradiksion? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, tou eloz pou Allah, selwi ki finn prezerv mwa kont seki to pe et eprouve par sa, e li finn favoriz mwa lor boukou parmi bann ki li finn kre. Ki arive? Ekout zis apre ki vini. Ekout sa bien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لم يصبه ذلك البلاء, sa eprev la pa pou tous sa lindividi la. Subhanallah. La ilaha illallah. Mo trouve ena enn frer ou enn ser, li kapav dan lafami, dan lakour, dan lokalite de travay, sa personn la inn gagn lafiev. Kouma mo trouv li, mo lir sa dwa la, Allah protez mwa kont sa lafiev la. Nou trouve enn dimoun inn gagn lafiev deng. Kouma mo trouv li, mo lir sa dwa la, Allah protez mwa kont sa. De lot kote, mo pe pase, mo trouv enn personn so lame, lipie dan plak, linn fer aksidan, oubien zeboul, kiksoz inn kase ar li. Mo fer sa dwa la, Allah protez mwa kont sa leta la. La ilaha illallah. Get ki kalite proteksion Allah inn donn nou kont bann maladi. E mo pa konn sa. Mo pa konn sa. Nou trouv enn dimoun inn gagn enn timer. Lot personn la inn gagn enn kanser. Lot personn la linn gagn diabet, kolesterol. Lot la linn gagn, sipa, konjonktivit, lizie inn vinn rouz. Kouma nou trouv zot, nou lir sa dwa la, Allah protez nou kont sa bann maladi la. Ki mo les enn dwa koumsa ale? Kantite parmi nou konn sa dwa la? An dot mo, get ki mo les ale kan? Toulezour. Me si demin sa personn la, li trouv li dan enn bann difikilte, li pe pas par enn bann moman difisil konsernan so lasante, kisannla ki blame? Bizin depans kas pou aprann sa? Bizin aste ihram? Pe koz bizin leve dan lanwit, non. Kelke mo, kelke fraz mo aprann pou fer kwa? Pou protez mwa kont tou sa bann maladi la, mo pa kapav? Me pourtan, mo enn kalite dimoun, dan 24 er tan ki Allah finn donn mwa, kantite, nou pa dir minit, nou dir lertan. Kantite lertan mo kapav tire, mo res lor Facebook. Kantite lertan mo tire, mo lor Messenger. Kantite lertan mo pe reponn, mo pe avoy mesaz par WhatsApp, mo pe reponn mesaz par WhatsApp. Kantite lertan minit nou pe avoy mail. Kantite lertan lor Instagram oubien lot bann rezo sosio. Kantite letan mo ena pou lir lagazet, magazinn e dot bann lagazet ankor. Mo ena letan pou fer sa. Me sa dwa la, sa bann dwa la, mo pena letan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir mwa, si nou lir sa, لم يصبه ذلك البلاء، لم يصبه ذلك البلاء، لم يصبه ذلك البلاء. Sa maler la pa pou tous li. وخير الهدي هدي محمد, meyer gidans, se gidans di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma mo kapav pa konn sa? Ser frer e ser an Islam, inshallah, sa dwa la ek premie la, mo pou avoy li frer Wasim lor WhatsApp, li kapav ekrir li dan masjid lor tablo, oubien li kapav pret li, li kol li, me selman fer enn zefor, kouma nou trouv sa inn paret dan masjid, li kapav dan form enn lafis oubien ekrir lor tablo, aprann li par ker e met li an pratik. Aport dibien pou mwa ladan. Pena nanye sa, hein? Mwa ki pou benefisie. Si mo aprann li, mwa ki benefisie, hein? Pa personn. Si mo aprann li, mwa ansegn mo fami. Mwa e mo lafami ki benefisie. Parski si enn personn, mo kapav pe fer kwa? Mo pe travay dir, mo aksepte pran deziem travay pou al swagn mo lafami. Enn fwa zot pe manz bon manze, bon bwar. Mem mwa papa, mo met enn per soulie 1 an, selman mo make sure mo garson, mo tifi, sak 3 mwa, sak 6 mwa, mo pe donn li enn resanz nef, enn per soulie. Kifer nou ankor ena lasante. Me si sa mem papa li tonbe, li koumans malad, ki arive? Si enn personn li pena lasante, li pou kapav travay bien? Li pa pou kapav. Si enn personn pena lasante, li pou kapav fer Umrah, Hajj? Li pa pou kapav. Si enn personn pena lasante, li ena bann malad, li pou kapav marye? Li pa pou kapav marye. Si enn personn pena lasante, eski li pou kapav zwenn so fami? Li pa pou kapav. An dot mo, avan tou sa bann kiksoz la, priyorite se kwa? Se ki mo zwenn enn bonn sante. Kouma mo pou zwenn enn bonn sante? Se de set fason. Koumsa. Sa se deziem fason kouma enn mizilman li protez li kont bann maladi, vedir li prezerv so lasante par lapermision Allah. Kanta trwaziem fason ki avek nou, kouma enn mizilman li fer pou li zwenn enn bonn sante, se demann Allah pou touzour fer nou zwenn enn bonn sante. Vedir toulezour, pa les enn zour traverse dan mo lavi, exsepte mo'nn dir, "O Allah, kontign gard mwa an bonn sante e kontign protez mwa kont bann maladi." Pa les enn zour traverse dan mo lavi ki mo finn dir, exsepte mo dir, "O Allah, protez mwa ek mo lafami kont bann maladi, e O Allah, kontign gard mwa e mo lafami an bonn sante." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, dan enn hadith ki otantik, ki trouv dan Al-Mu'jamul Kabir, Ibn Abbas dir nou, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعمه العباس. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti dir enn fwa a so tiatia Al-Abbas. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn parmi so bann tiatia, li ti ena plizier tiatia, enn parmi ladan ti apel Al-Abbas. Enn zour, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir li, "Ya ammi, o mo tiatia, akthiri du'a bil afiya." O mo tiatia, fer dua an kantite pou gagn enn bonn sante, vedir pou to gagn le sali kont bann maladi e bann kalamite. La ilaha illallah. Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou ansegn so tiatia enn kiksoz ki pena valer? Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, swiv sa hadith la bien. Dan sa hadith la, ena enn dua, se enn dua sa. Vedir nou dir li, swiv dua la bien. Tann ki Leprofet inn dir, "O mo tiatia, fer dua an kantite pou gagn bonn sante." Vedir, o mo tiatia, demann Allah dua an kantite. Mazinn sa mo la, an kantite, pou ki to zwir enn bonn sante, pou ki to gagn le sali, proteksion kont bann maladi e bann kalamite. Li servi akthir. Kathir dan lalang arab vedir boukou. Swiv sa la. Swiv sa la. Answit, mo konpar li, lor mwa pou al kone kot mo ete. Anver momem, anver mo lasante. Swiv sa. Kathir dir boukou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Akthiri dua." O mo tiatia, fer dua an kantite. Demann Allah boukou. Ki zafer, ya Rasoulallah? Pou ki Allah gard twa an bonn sante, demann li boukou. Sa dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn so tiatia pou demann sa konbien? An boukou, kantite. Eski so tigit mo gagn letan demande mwa? Subhanallah. Tigit, tigit. Nou pa'nn koz boukou la, fel. Koz boukou mo maye. Nou pa anvi personn maye. Nou koz tigit. Tigit si mo maye? Subhanallah. An dot mo, kisannla ki pe may mwa? Eski pa momem mo panse? Get depi kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou demann Allah dua an kantite pou gard nou an bonn sante. Poz mwa kestion, ki travay ki enn personn pou kapav fer si li pena lasante? Ki travay? Kapav enn sel kiksoz, li kapav zis res so lili, res dormi. Alor pou ki nou profite de sa dounia la, mem sa riba da ki apel roza la, ena dimoun pa kapav garde. Kouma li sagrinan, sa personn la pa sagrin? Eski li ti anvi vinn koumsa? Non, li'nn vini selman. Mem fer tahajjud, par exanp, qiyam Ramadan, tarawih, kantite dimoun pa kapav fer, li pena lasante. Ena dimoun ena kas, kas an kantite, pa kapav al fer hajj. Ena enn bann maladi ki pa permet al fer hajj, li pa pou kapav. Li pa kapav al fer oumra. Li pa kapav. Isi nou, alhamdulillah, tigit boukou, nou pe zwir enn bonn sante, ena defwa nou kapav trouv enn frer, dir li ki manier, tayo, pa fasil, dan dife, lasante pa bon, ki to gagne, pie anrime, latet pe fer mal. E ta to pa malad twa, douta. Pa apel malad sa. Nou konpran enn nene ki pe koule, oubien enn ti latet fer mal, li alonze, leve, fini korek, avek enn dimoun ki'nn fer aksidan, tou'nn kase avek li, li lor lili lamor. Lakel ki malad? Me sa nene koule la, sa ti latet fer mal la. Pa apel malad konpare avek lot la la. Pa apel malad. Donk, ser frer e ser an Islam, sa se nou premie sesion. Nou finn amenn nou lintrodiksion e trwa pwin, kouma Lislam, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou pou ki nou zwir enn bonn sante par lapermision Allah. Nou rezim le trwa. Premie se remersie Allah pou lasante ki li pe fer nou zwir. Deziem, remersie Allah kan nou trouv enn personn ki pa an bonn sante. Kan nou trouv enn personn ki pe pas par bann etap difisil konsernan so lasante, ena enn dua ki otantik ki trouv dan At-Tirmidhi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir nou lir sa, ki so rekonpans an retour, lam yusibhu dhalikal bala, sa eprev la, sa maladi la, pa pou tous sa lindividi la. E trwaziem fason, se demann Allah pou touzour fer nou zwir enn bonn sante. E nou finn fer enn komanter, nou dir lor la, pa les enn zour traverse dan mo lavi, exsepte mo finn demann Allah dua an kantite pou mwa, mo lafami, bann ki ena iman, pou nou res an bonn sante. Nou fer dua avek Allah, ki li fer nou met an pratik sa ki nou finn ekoute. Nou fer dua avek Allah, ki li protez nou kont tou bann maladi e li kontign gard nou, nou lafami e bann ki ena iman an bonn sante. E nou fer dua avek Allah pou nou bann frer e nou bann ser ki ena iman, ki li swa mem nasionalite avek nou, oubien pa mem nasionalite avek nou, ki li swa nou bann frer e ser, li kapav kontan nou oubien li pa kontan nou, me li reste enn selwi ki ena iman, se nou frer e nou ser. Mem sa personn la, li pa kontan nou, nou fer dua pou li avek Allah, si li pe pas par bann maladi, ki Allah geri zot bann maladi, donn zot zot lasante. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.